Duresa, pada duresa, kéngkén. Nggih. Oh, artiné kema ajak onya barang-barang misi engguk-engguk-engguk gitu. Tugas itu kan. Beben bok ini. Suud ya. Lit. Intiné bersyukur, Lit. Sugra di tiang. Ida Betara ngadeg di ajeng ci ngaé-ngaé. Mabakti josan. Ija pura dalemé iki lewat jalan tol. Yang berpikir nih, adi tumbén Calonarang dagang sing ada. Di semua dagang. Aduh, suksma. Semeton titiang sareng sami. Lang yané. Kan nih, ngenceh joh, mabakti joh, mabelanja joh. Yang penting tetep sing joh ngalih pungupa jiwa di Bona tetep adalah hal yang luar biasa. Nyén masang tenda misi glénér-glénér gitu tuh. Cara resepsi tuh. Tongos pusat tetaring sing nyambung ajak tenda tuh. Mani ganti tenda. Ci negak ditu. Kebaya sagung. Alit nganten kembali. Nggih, kalau ngomongang gumi niki luar biasa. Tumbén Calonarang jam 12 ngawit. Yang nganti makemit di muka. Calangé, "Pak, penuh, Pak." "Nggih, napi diki parkir lebih aman." Nggih, les mara mulai bapang barong. Tan jam 12, sisia benten 12.30, Mara condong. Jam 1 lebih seperempat penasaran. Penasaran otaké. Iseng mai. Wah, pol mapayas bak. Nonton bak. Lewat di tukang yang, Pak. Nut, kenapa yang penting idang lewat. Tongosé tenget. Yang kéné sing tenget, nyebrang itu sret ke belakang, kok ke muspuk ke belakang. Oh, ke di Pura Dalem. Ternyata uling ditu mai itu bak sebenar. Awalnya jalannya muter. Yén ada jalan tembus uling Pura Dalem ditu lo di jalan raya parkir majalan mai muspuk sekalian. Kamu malu ke puskesmas deh. Artiné raga gaé mula kéto leluhuré pidan dueg-duegné, coba pikir yén jani raga ngorang lebih dueg ké leluhuré bobok. Karena leluhur pidan hebat menciptakan sebuah proses, jani raga hanya tinggal mengikuti proses-proses yang ada. Orang guminé jani, gumi bungancan wayah, seken-seken wayah. Ngenyetang adan guminé bawayah jani. Pidan ke pura mabakti, jani ke pura mabelanja. Pidan mabalih calonarang, nunas ica pang maan slamet, jani mabalih calonarang, pang maan ngidang ajak tunangan. Tiba magisi limané kéné ah. Ayang. Yén pidan liaké kedék kéto. Calonarang, yén jani jumah nyalonarang lén kedék liak. Sakit tau. Nah, intinya yang penting bersyukur. Zaman jani sing iraga bersyukur dadi hidup, seken dadi manusia tuh bobok jani. Makanya kesempatanné bekéwan. Pang ngidang bareng-bareng. Betara medal, iraga medal uling di kamar ya dua. Ayo yang, ayo yang, ayo aku takut di depan. Nggak apa, nggak apa, ada ayang di sini. Jadi dalam hati kan ayang. Boget nganten bungut ini. Oh, biasa tuh. Di metunangané apa luung? Seken dong. Majalan tekas, aduh, sandalku patah ya, besok tak beliin lagi. Oh, dibeliin lagi. Coba pengantin yang plekos, ayang soalnya patah. Tuh kan udah beli yang lem ben, apa genep ben. Kancing jaum jangan. Payu batisé tebak kancing. Mula beda prosesnya, patuh kena makurenan. Yén bung makurenan, ané luh jak né muani nelpon pasti melen tadi. Yén kondén matunangan, né muani ané luh nelpon, nanyakan sayang, sama-sama sayang. Ayang di mana? Aku lagi di Bono. Hati-hati nak ya. Iya, ayang di mana? Aku juga di rumah. Iya. Jak lembek bunguté orang ya. Bu makurenan lén, Bu. Asal bu makurenan, ané luh nelpon, nyekenang ané muani tu ada ditu. Yén ané muani nelpon, mastiang ané luh sing ada ditu. Bapak dija? Bapak di Blahbatuh. Bu maem? Bu. Inget maem nah. Nah, yén ibu, yén bapakné nelpon lén. Ibu dija? Ibu di Blahbatuh. Lén ngelih tongos pang sing ketara. Bayar ada né kedék ngerti betul. Hidupé zaman jani satuang tuh. Yén sing hidupé zaman jani kéto né apa jalané zaman milenial tuh. Apa bisa? Nak cenik-cenik bisa nguluk-nguluk. Ya biar orang cenik-cenik bisa nguluk-nguluk sing saja. Jani cenik-cenik bisa nguluk-nguluk. Jani nih. Karena pengaruh HP. Di HP aja kena bobok. Pidan ugan cenik raga balih majalah bobok. Jani di HP né buat ada bobok. Bobo sing, sing nawang majalah bobok nih. Majalah bobok, majalah Bali yang berbahasa Inggris tuh madan bobok. Bok, bujuh bunguté, bobok. Ada itu satuang yang sing bakal benyatuang nih ngelah nyama, jelas tompel. Tompel, mangku tompel. Sida ngawag-ngawag mau itu mangku gedé tompel. Singkat kude. Mangku Nyoman Sengap, singkat kuman. Mangku Ketut Sokir, singkat kutut. Pel, kenapa? Silih kelentokan itu duduk, duduk, duduk. Pel. ci majeki. Gompel ya para bangun orang majeki. Iya orang. Pasti ngesak. Yo, kemau. Ya, nu ngapalang, ngapalang, nah. Bos sing ngapal. Eh, bagi cak nasi kotak lah ya, Bapak. Tuh, pertanggungjawaban nasi kotak. Ada, dan ada genjek gapul. Tadi gapul. Ih, tapi kan luar biasa, bengong ci nepuk gumi Gianyar, eh. Yén dini Gianyar apa gael melah, dini di gumi Bono apa gael melah, pusat seni ada dini. Mangga ini macam-macam. Dini ci kanti ngomong kangin makaon nyén sing nawang gumi Bono. Ajan nyén sing nawang gumi. Seniman nih konyang, wéh, coy, nih, nih. Murah. Lu. Hari seleb nih. Ingat sih. Ingat. Léak ibuku. Gua lihat di siku. Makanya ini luar biasa, dia macam-macam magenyet hal yang kecil. Dararari, dararari, dararari. Iya, iya, iya. Ah, apa itu? Sudah bungut besar. Tinggal, sini, kecil, kecil, biar, biar. Yo, luwung tuh, ben, genyet adalah mati. Dia noleh kori. Pang bener ilang lagi ibau tu. Makanya jijak luar biasa. Dija ci ngalih petunjuk mungkin luar biasa. Mabarung antara segegong, apa namanya? Segegong napi mesti ini? Hah? Ini ada mencret. Tekan orang segegong napi mesti ini? Mangku sedang sidi ini rah macam-macam. Ibi ya keluarga mencret. Keluarga iya nih. Dan horas sura segegong napi mesti? Hah? Segegong Gurnita. Gurnita. Buana. Buana Sari mabarungan dengan Ida Betara. Mabarung dengan Ida Betara. Makanya luar biasa dija ci ngalih pementasan Calonarang dengan panggung spektakuler dengan penonton yang luar biasa. Dini gén satu-satu nih Déwa Ratu lingah tongos mapayas ke galang nih. Mapayas ngidang sepak bola aja itu. Nah, gitu, ini adalah balai serbaguna pada wajib. Di balai serbaguna, pus rem, komo cang baru muspo. Ada cang dini ternyata ini pura Prajapati. Komo cang ditu pura dalem. Cang kadén cang nak nongosin harta karun ini. Tadi kata? Ternyata pemuunan. Makanya itu luwih ini tawang iki. Oh. Dija ci ben ngalih tongos lingah kene. Wah, Déwa Ratu. Di Batu Yang kok sing ini yo. Padahal Gianyar masih ngelau. Sebenarnya ci sing nawang kenapa Batu Yang teh sing lingah kene. Karena Batu Yang itu ngomong tentang sesuatu yang Batu Yang. Sing kok bisa buung Calonarangé padahal bocah ngantos-ngantosang adi sing ada. Ya karena itu. Wong yo biang. Calonarang cabung biang cek repot. Padahal dini tinggal luar biasa dekorasi nganggo taring coy. Nyén sing nawang gumi Bono. Bono itu penuh dengan berbagai macam ikatan aliran dan bambu-bambu. Tinggal ci dekorasi, wow. Ci sing ngelah kene ci, mergane ci niru-niru umah ci, ci masih selepan dua gini, pangenah gini ci kayak. Apa krana dua selepan itu mah? Tadi gitu? Karena sisanya buat adep cang ke Bono. Oh, masih sepin dua gitu. Oh, Bono itu beli? Mirip. Kadén ci lacur ci gumi Bono, tinggal dija ci ngalih penabuh pang matenda raga sing. Tapi ané pikir cang sing to. Nggih. Iragané matetaring. Oh. Sesuunan matenda. Oh. Penabuh matenda. Oh. Berarti nu luwung kelas raga. Tadi gitu? Taring itu kan ada caling. Oh. Caling kan wibawa, semakin berwibawa sebuah yadnya ketika dipasangi tetaring. Tapi iya kok matenda resepsi. Bener, yan iya orang ci matenda resepsi, berarti dong dara resepsi orang ini. Ané orang ci bungut ci ngomong. Ané orang kenci. Iya, ini sudah sebuah rangkaian dari begitu apa? Kita harus dija ci pentas harus saling menghargai. Dalam sebuah kesenian ada berbagai macam persepsi. Persepsi. Iraga sering ini adané teman ci apa adané? Apa? Ini adané panggung prosenium ditonton oleh orang itu hanya di depan. Ini prosenium adané. Apa nih? Prosenium. Lajeng bertentang seni tawang ci apa nih? Jit amah nih. Oh, sing tawang. Oh, jit ini ada bagian dari seni maksudnya? Iya, iya seni karena dia akan mengeluarkan inspirasi dari suling. Dolalin. Dan jit itu menyatakan cinta tanah air. Tadi gitu. Tanah air Indonesia. Apa? Tai. Udah. Makanya dini iraga tuh kéngkén, makanya nak iraga tuh penting mengapresiasi ini adalah prosenium. Oh. Ditonton oleh orang tuh di depan. Di depan. Ada nih, ada bentuknya kalangan, apa adané kalangan? Apa ada? Kahalangan. Apa dah? Ada nih madan pembatas, kali nang calonarang ada nih madan pembatas. Oh, berarti di jumah ci kalangan ada dong. Tadi gitu? Oh, dibatasi oleh aturan, akhirnya buung calonarang itu kan kalangan. Sing tuh pembatalan mula dong. Mula sing mau di jago tuh mau jadiin. Ih, walek ke, Ji. Makanya tuh ada kalangan, ada nih madan panggung arena, arena tuh terbuka ya cara cak ini bono sih, bono apa sih nggak ada di bono? Gitu. Itu tidak diundang nunggu, duh. Benan bo raga tua, iya bo pragina. Kéné di ci ngusir cang bidak gitu. Yang tuh bobo raga ganteng-ganteng aja. Tadi ganteng deh. Pecok bungut. Makanya gini ngomong gumi Bono apa sih ada Bono? Bono. Cak Bono. Oh, Cak Bono. Iya, Cak Bono. Bapak Rino. Tuh, tuh kan rambutnya gondrong, jadi bungut sih gondrong. Lu bungutnya gondrong loh. Daripada Cina sih harus sikat kloset. Gini, Cak, coba nang, Cak. Cak, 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 oh, Cak, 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 Cak. Awas, Cak, orang tuh berdua. Cuma, Cak. Apa tuh? Belajar main. Inan Cak ini mah nih. Oh, berarti ini bener yang guru Cak ada, Mas? Ada. Men inané ada, panané ada, leluhurné ada, berarti bener yang guruné ada. Ada, Popidan. Seorang tokoh dalang, Bapak Sijau, tuh, cucuné tuh. Si Brugrik tuh. Tuh cucuné tuh, mana? Brugrik. Beli Madé Sidiau tuh. Ada ben. Macam-macam dini. Ada ben paman. Paman ini sing kita paling inget dong. Ada gitu? Siro. Kalau paling inget sampai jani siro adané. Siro, sing, siro adané. Siro. Kalau paling inget tuh lagané. Adané siro. Siro. Ada jigulo, siro. Siro. No benci apa siro? Siro. Siro, siro. Siro tuh nol. Nol. Ih, zero tuh. Oh. Zero tuh matoné gitu tuh. Oh, zero tuh. Makanya gitu. Oh, jadi gitu keluar. Sing ana balih bin mondong. Amoné kan jadi balih bin. Ini carané. Nggih. Pang penonton ditu man mabalih main nang bodoh. Ini adané saling menghargai. Coba liwat. Raga sebagai seorang penari itu harus menghargai penonton. Bayangkan uling dija nah sing teka main mabalih demi sebuah pertunjukan. Uling dija to? Nggih, uling dija. Wah, wah. Mesti uling dija. Uling kau. Dija kau. Tuh. Iya. Kenapa dia apa tahu kau, eh? Oh, sing nawang sih. Cek angin nih. Oh. Wah, wah, ki sesuwunan to. Iya, si menakon apa? Cek angin nih. Yo. Awak sesuwunan to. Si menakon apa? Kangin deh. Ngejar ci kangin aja. Itu. Ketika ci orang ditu tuh ada bon tidak enak. Coba ditu tuh cina. Itu. Jin Rexona sipah gitu. Isi kok. Isi gede. Kada sebut apa. Bungut sih roll on deh, bocah. Apa? Roll on. Makanya kéné asal mau di Gianyar ada calonarang, inilah penonton-penonton kita bakal jadi mau jadi menghargai penonton itu. Itu sing ngalih penonton. Oh, luar biasa. Bayangkan. Saksi-saksi penonton. Ucik tinggal aja di Bono gak ada penyor makeber. Aing cenik tiing kalau payasé liu. Sing jumah sing tiing gedé payasé gedé. Membanding ini nak sugih-sugih. dini. Bes gedé payasané bisa lung lo. Yén cuma jangan gedé-gedé penyoré sing mungkin lung. Tadi gitu? Payasan sing isi. Jelas tadi penyor tadi tiang lengkung bener. Adi répotan raga. Iya aja bang kamu gedé kan. Kéngkén ci bek dini. Sing bek. Né bek né. Oh. Adep né kekelut kada ci sing. Awal ci témbok lo dia. Wéh. Penonton yang hadir ini nih kurang lebih dari 16.000 penonton hadir, makanya tepuk tangan untuk kita semua. Oh, lebih. Iya, bayangkan di Pura Dalem. Lebih ke 24 juta. Ayo. Kayak ané matanem bidang. Ada masih penonton dengan bubuk manis sih kayaknya. Apa ya petanya mau jadi? Masih ya kal batas ya raga. Ini lo mau sing paham, hidup dan mati itu nah pokoknya apa ada nentuang, ya. Ada tiga hal yang tidak bisa kita tebak. Satu. Kelahiran. Dua. Jodoh. Tiga. Kematian. Adi sing kita nebak. Jika nggak sih jangan sih tebak. Nih sing kita nebak. Udah, Cang. Lahir. Lahir kan? Mau sesar apa ke rumah sakit? Ketawa kita lekat. Sesar apa? Jam kuda lekat. Wih, ini saya lekat dah, kalau lu jangan dah, kalau itu. Ci jema lengeh, ci mau soang pendapat, tidak bertanggung jawab terhadap pendapat. Iya gitu, ci ngomong liu sing nebak. Kenapa kita nebak? Ngentut sing nebak. Jam kuda ci ngentut. Ih, tidak. Coba jam kuda. Iya, mara cang ngentut, ala seorang cang. Tawang ci ban ci mara ngentut. Tawang. Merencana tuh ngentut. Yén ci ngentut, mara sing tawang cang. Begitu. Ih, ci sing orin tuh. Coba ci orin, ya orin ci yén cang ngentut, orin ci main bos. Apa dengan? Ini sing tawang sing kena menebak. Agak aroma ya. Cergas-gas sepiteng. Ya, itulah bunga jit jangan. Kembang setaman. Makanya itu tiga hal yang tidak bisa ditebak. Nomor dua. Nomor dua ada namanya jodoh. Ini kita nebak jodoh. Kecil lempidan tuh berapa tahun, puluh tahun sih mau segi blur. Tidak kenal sini maluan. Setelah itu sing kudu neng cang kedo sih. Kudu tuh. Oh, berarti kudu tuh, nah. Ciliu kita. Ya, sing cang lah tuh, nah, oh. Gitu. Kita senang pada orang kudu ngajak. Akhirnya cing tadi. Cang, ada sih mana ajak, cang, iya ngajakin cang. Udah aja, aja. Ajak melalinya, ajak makannya, oh, ajak dong, sing ajak singnya, boleh. Oh, iya, sing ngajak, oh, bincang boleh. Men iya ngajakin, iya, iya ajak. Terus saya ngajakin, ajak. Terus ada orang ajak. Aduh. Cocok ci bareng mesare dini. Cocok ini, Bu, calon-calon. Bukan nih, ini cuma jajan rumah itu kene, Bu. Oh, iya, iya. Jadi dia yang, aduh, perempuan. Sugih. Sugih kan. Biar mau gedap ke mana? Punya, Cang. Wadah, ilmu. Cuma cang ada kene masih jang ngorto. Walek timpal ajak keluar negeri. Luar tuh. Ijo aja. Ke Ceko. Ujang ya kamu. Jauh Ceko Maria. Makanya gitu hal itu tuh mati ben mesti sing kena menebak. Makanya mati benana mati sing kena menebak. Eh, bocok ada pesu jadi. Ada nama mati. Iya. Ini dini liu menangan. Nih, lemah lengah Ceko. Eh, semau nih, yang bos semau nak mati beliau. Ujang rame di semau. Ini nambah lagi saudara bojok. Sing gitu, ujang rame di semau. Karena rame kal mati bin pidan-pidanan. Oh, ci milu. Milu. Nah, nah, yang sing milu. Sing, oh, dosang cang ci ditu. Iya. Semau. Nah, ento sembuh kadang. Kadang ci mengkelong atau cang sengket. Apa? Ini ngomong apa, Bos? Dia ngomong kematian. Tiga hal yang tidak bisa ditebak. Apa tuh? Kematian. Kelahiran. Kelahiran. Jodoh. Oh, halo, kali. Apa lagi? Ini kali gimana jodoh limang kali dulu. Jodoh limang kali dulu. Iya, pura udah kan. Tambah itu bungut di jodoh. Ini dagang, eh. Kita kenyang ngerayu sing idang man jodoh. Isi sing ngerayu. Inggih. Jikuna nih jodoh, eh. Emang kali dulu jemak, kan kok. Jodoh apa nih? Jodoh biu. Tuh godoh tuh. Eh, godoh tuh, Boy. Jodoh. Apa yang gitu? Jodoh tuh ada aja tepung, ulet, angin nangke, goreng tas tuh madan jodoh. Tuh godoh nangke ada tuh. Udah tahu anjir yo. Yuk senawan tuh rencang. Mesti pada apa orang anjir beli jodoh di kan? Jodoh biu, jodoh biu. Godoh. Oh, berarti pergi jauh. Tadi pergi jauh. Go, pergi, do, yo, pergi jauh. Oh, dot ngajak bahasa Inggris ini. Awak. Oh. Apa? Dot ngajak bahasa nih. Eh, what you mean? Hah? What you mean? No plus. No mean plus. Jadi no mean plus ini maksudnya? Apa maksud sini itu, Mas? Ci nawang bahasa Inggris apa sing nih? Nawang. Apa nawang ki? Bahasa Inggris apa? What's your name? Apa namamu? Apa dia? Eh, dua ya. Oh, siapa namamu? Dua. What's your name? Where are you from? Apa artinya? Uli dija ci. Oh, dua. Oh, cang uling SD biasa bahasa Inggris. Timpal-timpal cangé, jajacang, cang biasa bahasa Inggris di sia, di dasa. Wih, lélén di kuda, Man? Terus. Mesti sia udah apa? Ongkos nulis ya. Ulangan dasa, besik bener. Ngayadan ini bener, sisané pelih. Nah, nah, nah. Cang uli cenik biasa bahasa Inggris. Masa? Gua bahasa Inggris, bahasa Jepang. Bah, gua biasa bahasa Jepang bisa. Eh, bisa, bisa, bisa. Bahasa Jepang bisa? Bahasa Jepang ya. Nawang bedik-bedik sih, apa nawang? Iya, Jepang bisa bahasa. Biasa. Kejukut Jepang dong. Bahasa Jepang tuh bapak tidak berangkat memotret. Apa bahasa Jepang? Ajinomoto. Bapak tidak berangkat memotret. Ajinomoto. Bapak bahasa Inggrisnya, eh, bahasa Jepangnya? Aji. Aji. Tidak? No. Memotret. Moto. Bapak tidak berangkat memoto. Ajinomoto. Mungkin mani ci ka pasih, yén ada nak mokoh madéndéng sisin pasih, tawang ci bahasa Jepangnya? Apa? Kukira kura-kura. Tang bisa. Yén ben mani ci ka pasih. Oh. Sing misi yéh pasih, eh. Gén. Berarti puras adana. Bener bahasa Jepang apa? Sing ya misi bahasa Jepang puras. Kalau yéh ke tengah ada puras badan. Sing bener bahasa Jepang nih. Sing misi bahasa Jepang. Ada bahasa Jepang. Apa? Purasa. Eh. Apa? Iya. Iya. Bahasa Jepang apa? Coba. Iya. Nah, mau takon. Nyakan tawang ci bahasa kura-kurana. Bahasa apa? Bahasa Jepang. Apa? Bahasa kura-kura. Tawang ci bahasa kura-kura. Jika orang kura-kura sih. Kura-kura itu tawang ci Jepang itu baju sakura. Bungana bunga kura-kura ada. Sakura tuh. Lah di Jepang. Bunga ini bunga sakura apa tawang ci? Mana? Bener ci apa orang ci baru? Bahasa Jepang apa? Metakon. Nyakan. Apa? Masako. Adi gedé ki, sing mesti nawang dah. Iya. Kamus baru dah. Apa? Yén masako tuh penyedap mojok. Oh, sing penyedap mojok, penyedap masakan. Mau penyedap mojok memangnya mojok tuh enak. Yén bintang film panas, tawang ci nyén. Apa? Miyabi. Yén pemanas nasi, Miyako. Punya tuh. Yén Yén panas, nah, nah. Sesuwun bepica mik. Apa? Cek, cek. Cek, ada bisa mati? Lah, baterainya. Tawang ci bahasa Jepang, eh? Apa? Sing memunyi. Oh, bahasa Jepang tawang suaka. Oh. Oh, oh, oh. Berarti hidup. Kalau memunyi pasti hidup. Yang sing memunyi mati. Apa tuh? Sing garwan. Mik, ya? Dendén sing munyi hidup, dendén. Awak, Ji. Jadi awak gini. Memunyi. Dija dendén memunyi. Jumat, dia yang bisa ngorto. Engké carané ngorto. Ampah yang ini kayak, oh, aduh, baru sekali, oh, ngorto. Ijo cik yang tinggal munyi tiing. Aduh, keras. Sing ada tiing nang orang. Aduh, aduh. Eh, idih mani muncuk tiingé dék nah. Kal pula cang jumah banyak. Aduh. Ya dia sing muncuk nih pula. Apa? Ini misi akak. Kan muncuk nih cisik. Engké dia muncuk di sana. Muncuk cisik. Iya, cek. Iya. Bener engké. Weh, ada. Di Cinawa mesti. Weh, mau iya. Dia nanam, dia apa nih nanam mau? Bengkol. Membonol yang duto nih, ada mengken. Sing matanam ada anak tu. Inggih. Nyungkling ada anak. Ada nyungkling deh. Man, muncul ada tanam ki. Sing maksudnya. Nah, itu bersejak dua mau ngerebutin. Ini tiing. Oh ya, malu. Cen tiing. Ini tiing. Lima tu. Tu tiing. Tu lima lah. Nah, maksudnya ni cer tiing penyor kan kene. Ini tiing, ini muncuk ni. Benar. Ini muncuk ni maksudnya. Muncuk ni tanam. Kesini di penyor yang mau badeng. Iki maksud ci. Kan sing ngomong bénjor, sing tiing bojog. Dia tiing bojog orang dia. Tiing tali ada, tiing tutul ada, tiing tamblang ada, tiing bojog. Sandang ada. Yén nyoh ada nyoh bojog, nyoh orang. Maksud jangan né pénjor, né kan pénjor. Pénjor. Ceritané pénjor. Né tutuk né, yén sing orang di bongkol danem, né nak dadi danem. Ih, bedanem sih. Oh, bading pénjor. Getap dah malu. Oh, getap pénjor. Hah? Dukung pénjor jadi. Cang sing ngomong pénjor, cang ngomong nanem, nah. Wah. Adi cang ruwet pun ci mikirin. Ya, pusat. Ané ngidih tiing itu cang, ané ngelah tiing yo. Adi ci repot. Ci kang ngidih tiing pénjor, secangé. Buung. Oh. Lah, iya buung, dona ngodong. Menci biang ngodong besu. Ini orang besu. Sing ada orang besu. Ya, mung dia aja besu. Cang takut di dia di belakang. Mung dia takut bodoh lingah nih. Apa lingah apa? Bukan liu dia pergi dong di jauh. Main kan? Orang cang, orang cang di dia cang itu. Itu pergi dong. Mulai. Besu aja. Baci ya, ya. Oh, coba mulai kan. Sing percaya ci. Tang lo. Hati-hati nggak? Hati-hati nggak? Ya, wah, ngorin timpal orang Cisuwung. Rame nu. Nu? Nu. Berarti cang mimpi ya sana dah. Jadi ci pules di semua. Sing di karpet. Awak ci ngomong teprek dino liu jadi tuh. Sekan? Tahu? Bah, lu ci cang. Sekan. Wah. Ini ci lo. Pergi no nu tilah ora sing ada. Dompet. Nah, jadi dia pergi no berdua ngomong ci sing. Ada sing ini, ada sing. Suwung ini nih. Iya. Ini. Itu suwung di belakang. Yo, yo. Yo ngorin megambel. Oyong, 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 oyong. Ini ngorin megambel. Nak ngecek pergi no suwung apa sing? Cina belatihan. Kok tawang, jangan. Yang sing igal yang si berat yo. Kéto nak di pondok pang tawang latihan langsung pentas sing di jumah yo latihan gladi buung. Sing buung, Ngap. Nggih. Latihan gladi sing payu. Oleh nanti itu. Benang si singgah ke Batu Yang kecetik cenah sih ya. Nah, nah, cetik pegang, cetik pesengken, bu biasa. Bangga. Jangan biasa ngomong cetik babi, cetik ayam, bu biasa. Itu setik tuh, Yan. Setik itu lagi yang mau main biliar tuh setik kada itu bahasa nawang apa, Ji? Sinawang, sinawang cetik bu biasa, cetik babi, cetik ayam. Nah, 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 nah. Nah, nah, yuk, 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 singa, singa ke Beduyang. Apa cetik banget? Kediduman. Bubuk moreng ini biasa ada manca obong ci banci. Nah, nah, Kang Wang. Ingat, ingat, ingat. Tin bu moreng sih amah gini sih. Bang, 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 cing ide dah. Dono bang ide dah. Oh, ini apa? Dia bang ide, dia amah gini. Mana ide bang kita? Itu satuan. Iya, iya, itu satuan, itu satuan, cing. Cing, saya ngerti. Nah, cang ngerti. Cing, saya ngerti dong, anjing. Mancing ngerti. Ngerti. Man boy kata cing ngerti, cang saya ngerti. Geng, geng. Dos lawan aku. Apa kita wak sebenarnya onyang? Pipi mongkek. Ibu suara nggak baik? Mana ramang C? Oh. Tiga lemang C. Siap, siap. Mana? Titiang nunas ring segegong Gurnita. Sancita Karma Pala. Awan. Ugut ya. Nang ladang. Ladang gegong Gurnita, Brahma Kumbara. Wana. Wana Ketik. Gurnita Wana Sari. Awak ci Gurnita Nutrisari. Buana Sari. Ya, buah, buah. Gurnita Wana, Gurnita artinya, nah, Gurnita, Gurnita itu bersama dengan cumi-cumi, kita tuh Gurnita ada. Gurita. Oh. Ayo, ayo. Kir, kir. Tahu ya. Waduh, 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 waduh. Jero mangku, siap. Nggih, nggih. Tenapi. Lanjut kan malih, lanjut kan malih. Tenapi, tenapi. Yang ngengeh niki. Betawang sing ragane pasti ngipi bos wong dini. Sing sirep, Ida nak ngrastiti bakti. Linggih Ida Sang Hyang Ipian. Lain, lain. Nggih. Gurita Wahana Sari. Buana. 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 Buana Sari. Oh, berarti mbokné beli sira Sari ya, Dan. Genep, oh. Abang sopir. Abang ya. Aduh. Mesti sabar, sabar. Uri somongkan pemicilan. Raja-jawang banjine medal. Masa déwék, masa déwék. Mijil kanang ditya pari kanang setya kanang bayu. Ran pada tureksa, pada tureksa kengken. Bumine jani dini medal. Nana. Kéné yén pajalanané, Nana. Sing kena benar ka gumine buka kéné dah. Nana dong Déwa Ratu. Aduh, masa déwék, masa déwék. Mara waké nang nyritang raksasa dadi bojog deket Nana. Wong nenenan madan liak bojog. Singgih. Men kéngkén. Oke. Oke itu. Apa artiné to? Oh, irano rina kemo muspa. Kéngkén. Oh, artiné kemo ajak onyo barang-barang misi engguk, engguk, engguk gitu. Si mula, kalau udah kita pengen semalu, udah lagi. Iya, nak umah dalang ini. Ini seniman gamelan liu. Ini dalang. Dalang liu. Ini dalang. Selebgram. Gék cantik. Hai, semeton. Tadi kamu kasih susu dulu ya. Ini susunya kayak cantik, enak deh. Senang wi tadi. Aku belum dapat, mana susumu? Susunya kayak cantik tadi sudah tak sedot tadi itu. Jangan itu tak kocok-kocok. Saya belum dapat itu. Aduh, budang bading, budang bading itu aja. Kamu dapat budang bading? Ya. Aku mau keluar tadi ngisi susu itu. Pegang-pegang itu kok kayak gimana gitu ya. Ya, kenyal-kenyal susunya, makasih ya. Enggak banyak, anu namanya disebut es codel namanya. Apa? Es codel. Cendol. Oh, cendol. Codel. Oh, pidan ben ngedumang cendol kayak. Kayak resepsi nah. Nganten kalah. Terus ngaé status di Instagram nganten sing tuh. Bahaya, iya lah, iya nih, hidup. Ya, benar kan, Mas? Kita ngomong ya itu, kemudian ki pedih. Lu batas sih lah, Mai. Lu gitu, adin, jangan ada awak, aku baju ngomong. Anu, Ci, SKPD, gitu, Ci. Apa SKPD? Sedekah kenal tuh. SKSD. SKPD, kan Ci pegawai negeri. Ada yang cekek. Eh, adin jangan di macam-macam. Nah. Eh, kalau orang gua jadi jelen. Iya. Gek, Om Indro yuk. Om, sudah mau. Siapa? Langsung bungut ci bersih-bersih bolong. Oh. Luwung ya, wong. Om Indro. Yo, nang orang gitu. Oke. Bos, keras gitu. Baik, ya. Gek. Gek, gek. Kontol ya. Itu sih tuh melecehkan tuh. Ya. Gek. Apa artinya, kan? Itu ngajak kijok, gek. Hah? Kan yang di pura ada nak itu, kan? Inggih. Oyong ini ada nak lu. Mirip nak mau mitro, kan apa? Inggih. Yang anu tunik pun lu malu. Tak kata ya. Bak ada jarak jauh ya, kena oyong ya. Kena. Oh, terus gitu? Terus stroke tuh. Iya, cepok kan, kita nak, iya, bilang kita nak Om Mitro. Tok, kabatin ban busung. Iya, nang mau bidan mungkin ya. Itu mau cirinya sabar tuh, tek. Ada nih narang? Ada. Apa? Yén mara menjelang ke kamar, kadang-kadang cek-cek ngetarang. Apa bisa cek-cek? Asal begini, apa tuh? Ini mau cek-cek. Apa gitu, apa tuh? Mau ngomong ya apa ya, guys? Mencelap di kamarnya tuké banget arang. Tadi gitu. Siapa nama buka baju kini apa tuké? Beda-beda. Beda-beda, beda. Bong, bong. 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 Bin bong. Oh, betul ya, Kang? Pesul nyaluk celana, nyaluk baju, pesul di kamarnya. Dongkang matakon. Iya, betul. Takon dibuka pintu gini. Berapa, berapa? Berapa, berapa? Berapa, berapa? Berapa, berapa? Saya nggak sahur, Pak. Iya. Seperempat, seperempat. Makanya pidana buron-buron. Buron dari ciri. Buron ngemain ke ciri. Padahal cara jadi gumi di kana madan apa adanya di mimpi. Di Singomandawa. Makejang buron, makejang. Munyi bisa cicing memunyi kuluk. Hah? Ini maksud sini. Cicing munyi kuluk ya. Kita cicing gumi itu. Ah, kalau orang cicing, mat, ané madan buron né mang petana. Iya. Kalau zaman bidan, yén ada guak ngindang beduur, ke ciri ada nak ker mati. Oh, iya. Kalau kéné bisa kumi ada guak ngindang duur, nyén nyamo kelacur. Ya, cuma cang ada guak ngindang, pasti nak paling ngalih paman atau bibi. Iya, iya, iya. Tadi gitu. Wak. Wak. Tiga wak. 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 Makanya gitu, ya bidan ada di tengah peteng ada memunyi celepuk, takon ya ibu-ibu, memunyi celepuk. Puk, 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 puk. Kéné bo pisaga, nyén ya nyamo beling nih. Ada nak beling, ada nak ngidang, memunyi celepuk. Puk, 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 puk. Oh, iya, ada nak mara perawan, memunyi masih celepuk. Iya kan? Kelet, puk. Kelet, puk. Makanya pas terus aja. Puk. Puk. Iya, di rumah aja kan ada orang. Iya. Kelet, puk. Kelet, puk. Sautnya banyak tuh, ya. Iya. Beda, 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 beda. Oh, cuma aja demen saut-saut gitu. Demen, gitu. Sing lah siapa yang ngubuh? Benar, begini nih, macam. Yang ngubuh siapa ya? Ada tuang kali dong. Ada. Si. Udah. Belum kali. Si, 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 si. Siu. Mas. Si, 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 si. Udah. Dua, weh. Tadi dua deh. Siap lo yang siap wani. Masa ada siap bencong jadi ci? Kan kene ini, aduh, kokok. Ci lengeh ci. Wah. Makanya siap gitu liu. Iya, kurang makanya cang nangkep. Apa ada gendalung itu? Hah? Kan kemudian kalau ada ke 6 bulan mau ke sana kan? Hah? Mau bakti kan ini dia pulang. Terus keluar jangan tuh, benar tidak ada mati lagi kalau itu. Mas, siap ya, eh? Ingat. Cek, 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 petok, eh, cek, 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 petok, kan gitu, Pak. Siap. Siap, siap, petok, kan, cek, cek, petok, kan gitu, Pak. Men mang rengu aja si Amilan, eh. Aduh, orang kata cek, cek, petok, cek, petok, kan gitu. Mesti orang sing ayah bagi di pura, terus rengu aja si Aki, eh. Kan wah sibuk tuh. Mau dengar kan? Terus ngomong gini, cek, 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 petok, kan, cek, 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 terus, sibuk, cek, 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 terus, sibuk. Siap, siap, gitu. Siap, gitu. Siap, seumur aku jadi tuh. Gitu, Bang, kalau buron. Cicing bisa ngomongnya. Cicingnya enggak? Iya. Umah mang petana. Iya, jani cicing-cicing umahan teh sing nyak munyi. Tadi gitu. Yén cicing Bali pidan teh peka, yén cicing ras-ras luar negeri itu cicing campuran sing peka terhadap kelemahan Bali, yén cicing Bali itu peka. Iya, model. Bang uga cicing kita mani. Oh. Lén munyi no. Ih, mirip sih, ha? Sing maksud munyi. Munyi nih, munyi nih. Oh, itu yang ada tuh cicing nempo nak ngeliak ini. Oh, nak ngeliak lem ya. Oh, dan cicing ngeling tuh nempo nak ngeliak itu. Oh. Nak ngeliak, sing ngajak ngeliak ngeling ya. Oh, gitu. Yén nepuk bos tuh, Len. Enggak. Oh, kasil. Oh, iya, nepuk udah nak mati, enggak? Len gitu. Sebulan deh, Yang. Kok aja nak mati deh? Usan sih, jadi, jadi, jadi. Enggak. Jadi gak motor, usan dah. Hah? Di jalan aja. Hah? Kamu sing, sing motor apa, Len? Motor remek. Uji nggak motor remek, weh. Coba motor, weh. Coba motor. Masa? Motor, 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 motor. Motor. Hah? Ada di jalan, ada lem, ada di gablak. Ih. Ini lagi, Ci. Oh, cicing bah tuh. Oh. Cang man ngalih tuh. Masih gitu. Kok dari sisin jalannya kene ngoyong. Oh. Cang turun di motor, cang ngaba motor masih. Mengken. Mio, ngaba cang tekone cang. Engken, sakit. Langsung munyi. Ai, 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 ai. Sing sakit pun. Omong ci angkala keto. Heeh. Uji mara gak mundur. Gak mundur. Ini nak macet. Cang, ngaba motor. Penonton di orang tuh padat di jalan raya ada macet saja. Sing pegat-pegat penonton. Onyo bungkulan. Maksud si ngomong ini. Sing pegat-pegat, ya pegat-pegat, ras ya balik. Padis kan. Makanya gitu. Benar, Pak, Pak, pertama aja, tapi pasti, oh, ada kali. Yang kuda main mana? Para dagang kan mikirnya ya, Pak, perjuru. Hah? Jam siap, Bang, pun di purungnya, gitu. Oh, boleh, gitu. Jam putus, jam berangkat. Jam udah jika dini? Jam 6.30. Jam kuda sih berangkat. Jam putus. Jam kuda ke dini? 6.30. Sing ada udah berangkat jam putus 6.30 ke dini, yo. Ini berangkatnya. Sing. Baru jam sih bingung tuh jam orang. Logika aja sih masuk yang berangkat di jam putus, kemudian jam siau juga dini. Nah, jam putus berangkat ke dini jam 6.30. Tadi kita nih. Baru kalau jam, ih, 6.30 kita jam. Biar jam balik jam dia. Liling, liling, biar, biar ke Belego, biar ke Blahbatuh, biar liling pokoknya. Buruan. Buruan, bener. Bener jalan, wong. Wong terus, ngomong apa? Yang gaji mondor ngebut kita. Cepat lah mondor, Ki. Wah, tarik ke depan. Berarti ML, wong. Wong. Sing lagi mondor Yamaha. Ulah. Mondor apa? Mio S dan dasa cang beli. Aduh, liu, ya. Di kulkas cang pasang cair. Tapi cepet tarik itu. Masa cepet tarik? Yang ini mau beli ini baru, Bin. Apa beli, ye? Baru 4 bulan lalu cang nyemak ini baru. Apa? Pasio. Udah sih beli. Baru nenem kuah bin lu. Tadi gitu nih. Pasio tuh. Pasio. Oh. Pasio. Cepat tarik. Masa cepat tarik nih? Cepat tarik. Masa? Oh, 4 bulan saya bayar, cepat tarik. Ini tarik. Dealer, Bin. Ada. Kamu nggak bayar 4 bulan saya tarik ya, cepat-cepat lah, gitu. Tapi Yamaha ada betul DP nih, gear legit 300 ke DP nih. Ajan. Au. Tapi busan cang ada masalah. Masalah ini. Mati motor cang dandan. Ci dandan mondor, mai. Oh. Uli itu ci dandan mondor. Uli samping. Sing maksud cang sing orang mondor ci mati, dijo mati di maro. Di dongor lengis setelah. Coba lengis setelah tuh dijo. Di tangki. Tapi sing ngerti jak ngomong. Cara ci dijo lengis setelah. Maksud sakit. Sing orang mondor ci mati. Bener. Ci dandan mondor, mai. Oh. Bener, uli dijo ci dandan maro. Dandan tuh uli samping, uli belakang nyogok. Uling malu narik. Sing, montor ci dija mati? Di tongos lengisé telah. Coba lengisé telah dija? Di tangki. Eh, ci sing ngerti ya ngomong. Coba ci, kira. Ini, ini, motor ci mati kan? Mati. Dija mati? Di lengisé telah. Dija lengisé telah? Di tangki ya. Berarti mah jelas motor ci malu orang mati dah sudah. Ayo buang motor ci mati. Kan buang motor mati ki kalau.